Nagorik Suraksa Mons Karbiang Long Ahin Pen Rada Tengno Ajak Alam Nilitum Kapek Langi Ninghang Lo Kasi Pinia Nitum Perang Kepan Ajib Potum Ajib Kitu Pantakepan Lasi Nilitum Pini Nagorik Suraksa Mons Ahin Pen Kaningji Ponji Lahai Alam Ana Bangke Rat Apan Mante Rat Atum Hoisi Nilitum Padak Perang Keng Lo Kebangi Lasi Nilitum Pini Perang Ke Atum Apan Kepa Alam Te Mante Rat Atum Pan Kapacini Kantum Di Alam Te Bangke Lapelo Jet Doboka to Lahorizan National Highway 29 Lapen Dimapur Bypass National Highway 36 39 ke claim ke dam put taxi Nilitum Ahin Pen Tek an ke than kapacini ji ra pan kining khang omdo Lasi Nilitum nang ke pha Lasi ke jengsi ke la phelo National Highway 29 jitu Bharat Mala Yojana pu Pen Kiwan Ra pan kapanom National Highway widening 4 lane Krong Pli Atuar Kapit Heji Kwa Men Pen Kiwan Asi Lasong Wong Jorlet Teron in the 29 National Highway Packet 6 along Kip Kodun Kerudun Jorlet Teron Mandadu along Alamki Lapu Hello Je Haladak Arong Asor Jorlet Teron Arong Asor Aku pen ke do pon Bom mahut penta Rong ki kim cheng hut penta Tuar cekoi not along Isi of kacupang reng Aku kuri haladak do Lapen aku penta ratumsi So of cujok bok Tapu sondo Haladak lasi latu community fishery kita aku biti ta kaceseng do porlo Lasi rong asor pina Latum dokhol pen sitame pene pota hai hui arona teng pen bangke ke klem tong pon tekse derlo lasi ala itu der kui pen sitame rong asor kadok kabe cingmung pen community fishery ho amen pen pota cikuri dam nang komali pu dak revenue office mane circle office bangsi latum bo ilo setal itu mane jorlet tero na rong asor kacini ponke lapuelo je komande abangku Jir song terang wamen ake sar amen puding terang alang limensi la so pukuri ke pota cikuri det usi alang itu jini pon lasi alang itu la so putak penang jingki je tampen junce det api ni itu jaseben pen radakam ke klempi aprang pen klempi bom la so pensi alang itu pen Cetong si, alang itu nang cetong si, cingki cetan si, pene ketekan akamalam serap nang kusi, nilai tu malawang, tapi nilai tu halasud kacerap dun, tek akamalam kelap helo, je jorlet teron narong asor kadu kawe arat, celang si, laso apota kacelong ji, aphan, mate aron, ateng pen inside pen, ahok pen, abisar kelong ji aphan pura. Karbiang Long Autonomous Council Executive Member in Charge Revenue Halang Lipan Panongsi 6 November 2021 Army isi Top Jirpen Rong Asor Lu Pidam Lo Halasor Lu Pidam de pen EM agan Executive Member lake Halasur Arku Gedoke Omor Sing Tiso lapen isi Ning karong mimelam lapela alang lisi aku non putota aso arku ke celong lo lasi lahelo lasi nile tu mapek lang nang ko bangke lapelo joint secretary kala pan alang linang tok dulo tok era phi mondo latum kadu kawe addi maklong damsi sarve dam lo addi maklong lang dam lo laso phi ke dak report nang pilo je laso report ta tengpen dak disar nang ku si dak pilo setame laso phi Iya melong stame apatai ke dam stame alang li apor kawe jo lone gam ka cingkhan lone baku pia por athe lone 2021 pet pini anda laswa akama bangke
je abisar long le delu je kicok komalone kicok ce komalone sitame laso akang sai pidiata agedet la asi ile tum ki pugang tungi kala phelo je Karbenglo Autonomous Council Revenue and Charge Omor Sing Tiso alangli ko pia ke sungsi laso pot bisar tha konta puhai hedet ma avar sai pia hedet ma ladak nilitum nagurik suriksa monsta lapen hadak arong sorta kamang prongsi dekong lapen laso putak rong sorta me haladak pres mita ki dulu ki damta lake ilitum kadu era ta chinilu asin ilitum piniarni nang litum hoi pen ka chuning riji kang tung ya thelap alam thelap welo majok le laso kam ki klem aja kong bang dosita abisar bang jorle teron arong asor radapan abisar ahok pet abisar piserak nang po lapen along le tame alang le tumpan kaya tek alang tum kacutuk hol along le la hodai nang kukusi nile tum piniferan ke ahin pen kapacini yang tum lo Carbion Anglo Autonomous Council IEM Pomorsing Tiso Panda pacini yang tum lo lapen kala Competent Authority of Land Acquisition kala Joint Secretary in charge revenue alang lipan tame nile tum pini laso ada ferem ke hin pen ditum pacini tu je prap jin pen abisar bang pinang po jorlet teron arong asol rada tak lalu lapen aku lapuson nakak jinglit pe koi pe kai ke chok chi ko bang ditum pudam de ke tong thek the lapuson dolan National Highway 29 widening of 4 lane packet 6 amlukhi abojara long amlukhi abojara long Longsing be Karlitang Longsing be pu abang pu ahem ta la krong clear tuan kroy pon pu tamasi berandan ke pon piden berandan ke pon piden lo setame isi ning oi me ning du me lang la phelo je hala so long le ahem pia bangke la ke parlu pon pe pomat haso annam bangke alang le tu pi pedel Kalau soal nama kan pipi dan, asi adimak long kilang nama teng iltum kilang long pelo pipi dan lo, kalau berendasi picon lo tangkap. Lasi isi interesting, ini tu maghume me, laso along sing be, ahem arai pen dam pen, haladak 200 meter paru ini amitar so secek amlukhi Sports Association kudo. Da hala bangke dak along amen dun compensation land acquisition a compensation long amen dun ko jala tumke la dak long clear long uri dulu ko son sila tuara rai long bang hempi ahem pipe anam pipe si pon pesi hala 200 meter ka hello ko son si gipi delo lasi la hello long sing be along le dak number 84 lapen patan number periodic patan number 36 lapen land area along le kidul 0.0235 lake Longsing Bay Karlitang Longsing Bay along le kidul ta don mali tum jilpo tum rara tum ahem berenda jong si ponplin lo putai hempi arningan si dak sakain ko ya gari ke chelat 120 30 akake chat ke chelati kuma bang ku sedak lo National Highway NHIDCL tum abang puda mini jar ku dodom tha duji mala so hemlo arni bang dak diso speed ke dam ya gari lo asi ko ansila tum ke claim asincere lo National Highway tu NHIDCL tum kwan se sincere lo lapen kala tum kwan se sincere lo dak nang tum rat mat adamoi dak rat tum lemat adamoi lasi hala amlukhia bojar longke lake hala sports association ke hala daban ke parlu ko sorry munli ke than chok che delo amlukhi sports association na bangsi adak number 84 lapen patan number 36 jadi dia chuang lo munli ke than chok che delo amlukhi sports association bangsi 84 adak number lapen 36 bangsi apatan number lapen Longsing Bay alangli bangke dak number 7 lapen patan number pedik patan number 21 la hello lapen along le area ke 0.771 la bangsi Longsing Bay lo asi amo bangke ni lingitan chok chedelo asi lage dia chang lasi
koson sila tum ko ana sincere lo je to wara rai ke do bang ke four lane puri dum de hala 200 meter phi baksi la ke puri dum la pen na tu mane si pachini tu lo nili tu komane sports association la pen komane bang fu I guess le nil tu kaniji ji inding khang ka puson kali setame kopi posi partiality ke claim lo abisar na le tu kadung e phanda ke lang ngi bang pa human bi den pacetang de people lo lasi alang itu ni tahay puri redet ke lasi pon pedet te puri redet lo te hala ka helo bang puri ma lasi nil tu alam je ke bang ina nil tu komane I guess pan bakelang ni lo puson ave mande phanga ci chini ta nil tu ave lasi don male tu lage sports association tu timan stame nil tu pan nang dia eng lo te la so hor mu bang ka chet tom do ko posi nil tu kan ni dang nang ko lasi la so bisar ta nil tu nang ko la so long sing be hem lo prap jin pen dam pen haladak measurement anam po la so hem la pen kilong ni teng pen residence so I have anam ke land equation along pang lo posi anam tidak prap jin pen tidak la pen la so putha nil tu ke ching ki ke kali lo kala pantan nil tu than lo setame kilak thu lo nil tu bang mo ben jor lep telo arong akam la pen la so long sing be alam ta kilak thu si asai jong je nang le tu ma theng no ni tu kerang keng no ki bang ko asai jong je la hello ini bang ke ni tu ki bang na the la pen ke thoma bang ke piniar ni anda kopi aposi silveta arija ne silveta abit ang nama ju bang krong clear to warna krong putta pinian ta kopi posi la su anglom abang gam aside deng confident lo labang yaitu rat hoi nagurik surik suman ahis ben chini itu autonomous council Arbeng autonomous council kacari pola tuhan lapen kala ahin la hinia party pan pen yaitu chini poling tu je lasu katang lom along le ladak komane jung tong kacerai det tong kacing ki kacetan kasik dak gong kam cheng pon long le jet ma lapen mate komane kupini department along le ma department lo te kopia department lo kopi ka cheton te si pinian ta aside den confident lo lapen kali pute free goblen ma te goblen pute lage kasik ya lam se velo achive goblen akam tasil la tani le tum chining tum sil beta lo kapal lom along le kopi ko si pinian ta dak pangjok kok ma kam cheng confident ma la sobang itu jining tu la si nile tu nagorik suluk samon sai man ki pudang thuji ke la pelo je pamul kaningi pon jor lep terota pinyan teng sai dek sedet la pen longsing be apanda abisar pipedet tasila silveta ta pinyan ta kampon edet la si la hai hormu pen lang dam pen dak ki wang jiar ni long le ahem ku kido an apata kido holdar kido atum amulu gaphat la national highway 29 krong phi kapit hejia long dak kadu kawe kero ke potu anara daphan ingthir eten tatum han tangka mahanon nanji lak nitu ini nang tum herang ke hin kanil tum alang tum han apa ipil kurilo ingthir eten nangi asik right to fair compensation and transparency in land acquisition, rehabilitation and resettlement Act 2013. Nasi halada kaning yelo kente right to fair ingthir ekna po transparency khilimili hojana po nasi Act kabuna 2013 hala so tengsi compensation ke piniarni rada tumta long dumbo nasi nile tumle kaning je gali lage ingthir ekna ipuke nasi kopi posi ingthir ekna de dato nasi nile tum ki pudai bangke lahai acici cacat nile tum tek dam lo jok chip pi hoi pe hai aso nasi kaduk kawe tame la keci chok chedim dosi tame pi chok pen ingthir pen tangka maha apor pen ron nang jipusi nile tum kala phan tame autonomous council phan tame lake nile tum ini la so kera ke hin pen pachining tu apen ka pachinil lalu lapen kopi posi la kani ina kok ron pami nangi kopi posi nile tum kani ina lo lake ke dam tangar ni langdam lotang te nile tum pheri ni la so akrong li atuwar ke ba lake pheri ni kosolo ma Dimapur bypass
National Highway 3639 National Highway 3639 hala suhu Michael T Musi Joint Secretary lapen kalan laki nili gallo kadung eta chinil hala dak kopilo ke chok chinil tunge thekdam long nagorik suraksa mon sahin pen rom aran long damsi chin kidam che than damsi nitum kahumri damlu ke long long la pelo laso anglom ke ratunge ave pino dake aning kaning kan sevelo juni walilo hakko hurrom du non ke avelu ya nang le tum chini ma kun la lo ke tu la ha la chi ne lu udam lu te jing missing lu jing golap lu jing ni ne lu nan ne tu hadak nili tu le ke ne ye kali hadak bang saru sare sorkari gamura ro satum si nang apa chini tu lapen aku nang tham thulu lahai along nili tum amen ke thek long hala tum ta alu nang chepek plan du lahai amen ke ladak amunit atum kali lagi konat pelo ne ke ba sitami tak poisa tangka ke long i hudbang ke amen nang de dunia usi halatum a report tang epidu lapen lahai mitum itum chini ne usi alang latum nang tham lapen laso alam ke nilitum apan nang tham chot kali tok ji penda nilitum pan nang epidu nang litum pan nilitum nang piji peran ke tuman rar pan pachini no ya alang latum si nang pulo lahai ke abi lasi Michael Timu bang piniarni anta nilitum pan nang clear ke solo nilitum Michael Timu pan nilitum nagorik suraksa monsin penda isi lo pidam nilitum je la puson nilitum rada pan kacing kia hut nilitum ke long dam lo lasi nilitum ke chini FA ke chok ko anu de ke chok cek ko anu de lasi secretary ke hai nangli haladak adima klong nang dun pen athe nangli kaita akam ke landam adak dun kido kita kaita de lasi halabang sun apor itu pachimilai dan rapen cingki sinan je la purelo komani dan tu mane pini itu memang bisa understand dulu bisa nangli lamklar pitha nanga cecak abatai aciklo hai hedal kopi posi pinili tu karji Michael ti mupi posi hai hedal nangli yo si nangli pawa mi pinte pi pola hedal nangli phan tu ajo ji lule hapile nang hangali nangli side nangli ke dam dimsi nil tu nang kidum jipu hadak rat pen hadak radatun aning aduk dolo aning oy dolo lasi aning ipung dolo lahai tu han nangli lamklar pitha nanga cecak abatai hisab ni dalo kilak fulo nil tumda lasi nil tum luta pilo ahedat pinyata pi posi ahedalo lapen alali phan karji Michael Timu phan Joint Secretary kala hala bangsud 36 39 atuan kaparlu kala lasi alali phan nil tum pini karji ke hala missing amunit hadak kawit den amunit tum phan amen atangkan nang li ma phan si kipilo lapen kumat lo nang li phan laso ang tek identify nang akuri ke la phan ke pimelo la tum ke chok lo adona ram lo akorte muti asu lo kumalo nang tum phan identify nang akuri nang li la anara da phan ke kadowi arona teng penang li posa ke rom lo ke lasi lalo nil tum pini Michael Timu phan kadu tu munda amen jiwon munda son oblet jojo munda lake ahem ke khotkhoti yo da khotkhoti karbem lo alang like PIL sigipilo high court Guwahati honorable high court Guwahati PIL sigipilo PIL number 47 2022 si case kipilo lasi ladak case kipi PIL kipilong alam kapeklang kono bangke more than 100 crores kita corruption lu kusi alang itu case kipi along ke dak kitok kondo tapi nadak hitan aleng itu tado amen apurial tado pen mani officer apurial tado nasi dak kemudian mundol dak tok ando laki mundol laki amu tok ando nasi nilitum nagorik suraksa mon dele kan ini kali lo 36 39 ke chok che nilitum net kali nasi case na dulu pelotang deh piniari Michael Timu la clear tek jiman radang lu wang penang dengan clear ka kumat pasi pialo lu pe kupi posil lai ke du kok nang lo lahai lo hadak awi pin nilitum ko solo nasi dak nilitum ka chini bangke lake dalal ko lagi broker haladak kasar veda matum settlement officer atum jok amondol loy jok SK loy halatum si ke claim pon thap lo lagi ko so si ke claim pon thama chini chetek jirpi aning ge chorali hoyto kopine alang le tumang bom kopine ka che ton do po halatum si kali kala amen thap pon si ladak compensation along thap pon delo posa pelong lo lapen ladak isi aku interesting tu jitian niki langsung ke survey hut
kasarnya hunbake goblen puji 36 39 kasarnya ke goblen setame api 3D 3G lo mangke sob private land koso simen men ke bang dia setame halada ke do bari matu amen dak do halatu mahat pinianta land compensation bang alang itu pitek thela setame hala ke tap phan ke atangkam hat apilu lapen ile tu halal alang itu han ke lang kali ke long bang pun ke long na setame hadak along le itu veka tu mahan pi posi pi te den ta so hon ta ile tu kadi bang tundul 36 39 kapuri ke do bari tu apota nomor ta do kawe ke tu ke long le tu mangala pelo adak khoya killing ake sarmen sarso killing dak number 108 la so along le aposa pinianta along le 36 39 tapi la so putak ta kilo kilak kulo dil tu la so Michael timu along ke dam kilak kulo tapi bidasing killing 104 dak number la tu pinianta along le la tapi location teron lage dak number 270 pata number 119 जो लाके नीलजू इसी एग्जांपल्स ना पे क्लांग लासी लपुसों टॉपिक ला हटा के लोगे नंग थाके के दन लापेन ला लैंड इक्वेशन आरोन के लाके गाइडलाइन सा लोगते काला फंदा पिलो लाके काला फंदा गाइडलाइन सा लो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ऑफ लैंड इक्वेशन काला अलो गाइडलाइंस के दोके लपुसों के लो जे लॉन्गले नंग तुम लैंड इक्वेशन लॉन्गले के एमजी के लाके हर रेवेन्यू ऑफिस पे ले बेस्ट क्रिएटिव कदा लांग तू नतु hala son sila tu kan guideline kipi pulutan de la tu adak nomor do kado boy pata do ko so sila tu deprive lo la tu na tasi lake Michael ti bungle ra pa di thana nile tum chokli buci bupe tani tum ke long dam ke lai lasi ini kapaciti kan tu lo bela jela pusom ahorbu kacu claim ki dam ko ansi ke chok chi ma kili ma asinsia ke du ma kawi ma khaki kati ke lake rad le ing cham asi non ke bang yang itu ulang langsung 29 along ke itu ulang asi dak bang talasi ini tu thot ki putri bang ke interior tensi ron nang po along le do kholda tumdo pulute apota ke do tumdo ke lahai pansi along le bang pian nang po hala ke dam tanga son 36 39 son dalala system bang ke lake claim nang dilu lapen ladak bang ke ditunce don dilo kasi nilitum kali non gov of Assam government a policy tado dalala system ke claim ng lelu nilitum kali a government masih a policy ke deng lagi nilitum ke kache kroidum chulo nilitum ke ta against kali lu kasi dalala system mang ke claim ke deji pansi kala pandame Carbon Donors Council in charge revenue IM pandame nilitum hinten kapacini lo lapen ke appeal kasi la soalam tesi terake na ke